Mejuah-juah, Shalom. Salam sehat man kerina Mamre-mamre si tangguh. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas minggu enda. Mbelin pengarapenta ras pe kinitekenta man Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia si ibereken Dibata man banta kerina, ipengasupna kita kerina, ipengasupna kam kerina Mamre, ersada ukur, sada pemikiren, sada perayaken ke depan, i bas kita ncidahken kegeluhen kinitekenta man Tuhan. Sope denga sibenaken ngorati Kata Dibata i bas bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sipesikap lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin kemulian si meganjangna iendesken kami man baNdu, o Tuhan, sebab i bas minggu enda penyertaan Tuhan, penemaniNdu kegeluhen kami, banci denga kerina MamreNdu iatanken Kam, lako ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Mamre enda. Mari Tuhan, kuhiNdu kepentaren kami, bahan maka lit pengertin ras kengasupen kami, i bas kami makeken ras ndalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Endam pengarapen kami, Bapa, berekenNdu dage kesempaten enda man kami lako banci radu ras kami, saling mengingatkan, saling memotivasi, saling menegor i bas kebenaran firmanNdu. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata sebagai bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Heber pasal 12, ibenaken i bas ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken. Kata enda iogeken kami man bandu kam kerina, bagenda nina. Dibata Bapanta, dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap nciriawisi kita. Tutuslah ateta ngikutken perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Yesuslah kita natap, sebab Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang, tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang, janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawesNa si rehna i bas kalak perdosa nari, e maka ola kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Syalom sekali nari ikataken kami man bandu. Lit denga keriahen ukurta, semangatta, lako banci kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Tentuna, adi ngerana kita erpalasken kata enda, ibabai kita arah tema si seh man banta, emkapen kempak Yesus kita natap. Engkai maka enda tuntuten tema enda mengarahkan tujuan hidup yang sebenarnya? Sada lebe, berarti melala enda kendala-kendala si terjadi i bas kegeluhenta Mamre, si erbahanca kita la fokus untuk menuju kehidupan bersama Kristus. Kegeluhen si lit i bas doni enda, enda tentuna melala kal hal-hal si banci ibereken peluang man banta, lako banci kita enda nirangken dirinta, ras pe uga enda kita harusna min nuduhken biak si tetap enda erkiniteken, erpengarapen man Tuhan. Situasi-situasi doni si terjadi i bas paksa enda banci saja menggoyahkan iman percaya kita man Tuhan. Terlebih-lebih i bas paksa si genduari. Kai si terjadi i bas negaranta, dunia, masalah Covid enda langa erleka bas kita nari. Tanah Karo enggo ka erupsi Deleng Sinabung. I bas erupsina Deleng Sinabung enda, ertambah-tambah kal persoalen jemaat. Ceda ukurta, rasa khawatir akan tiba. Tapi i bas PA Mamre i bas minggu enda. Iingatkan kembali man kerina Mamre GBKP, bahwa kai pe si terjadi i bas kerina kecibal kegeluhenta, Mamre Tuhan tuntut dari kehidupanndu kerina. Uga Mamre harus banci natap, la banci lang petetap dirina, lako banci enda fokus hidup bersama Tuhan. Uga enda penatapta nandangi Yesus e i bas paksa si genduari. Apakah penatapta nandangi Yesus e enggo me enda mulai kabur rikutken situasi? Ataukah penatapta kempak Yesus e enggo me enda gelap rikutken kecibal kegeluhenta genduari? Tapi Mamre, uga gelapna, uga kaburna pe penatapta kempak Yesus erkiteken situasi si man nanamenta genduari, Tuhan tidak akan mengaburkan penglihatan kita. Tuhan labo erbahanca pengenenta nandangi Dibata e bene erkiteken jaman enda. Erpalasken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta enda, uga enda i bas Kitab Heber pasal 12 enda, ipetandaken mulihi man banta bahwa Dibata e Bapanta. Caranya bekerja lako banci ncidahken dirina man banta kerina, enda kuh dalinna ibereken Tuhan. E maka, man bandu Mamre, salah sada lebe si jadi renungenta si perlu sirenungken i bas paksa enda erpalasken kata enda emkapen. Melala kal enda si banci enda ngambati kita i bas perjalananta menuju kehidupan yang diharapkan oleh Tuhan. Melala kal situasi rintangan-rintangan yang terjadi di dalam diri kita, baik rehna i bas internta nari, bage pe rehna i bas di luar dirinta nari. Banci saja arah ja pe kepeken iblis si erbahanca kita lanai payo i adepen Tuhan, ipakekenna kerina fasilitas dirinta adi kita nggit, lako banci ngambati perdalinenta, lako banci kiam kempak tujun kegeluhen kiniteken si arusna lit bas kita. E maka i bas buena hal-hal si ngambati perdalinenta enda bage pe dosa si ncirawisi kita katawari paksa pe. Bage pe dosa si ncirawisi kita katawari paksa pe, enda kai si ituntut i bas kita? Arah kata enda si ituntut i bas kita emkapen tutus. Ketutusen ateta guna banci ngikuti pertandingen kegeluhen enda. Apakah kita kalah atau menang? Kemenangan dan kekalahan tergantung ka nge enda uga motivasinta nggeluh i adep-adepen Tuhan. Adi tutus ateta erpalasken kitab Heber enda ibabai kita tutus ateta ngikutken perlumban si lit i lebe-lebenta, berarti lit kepeken piga-piga poin yang perlu kita persiapkan di dalam diri kita. Ibaratna sada atlet ikut atena bas perlumban. Tentuna, yang pertama yang harus dia lakukan adalah dia harus patuh nandangi koridor aturen i bas pertandingen e. Selain asasi, dia juga harus menjaga kesehatan stamina tubuhna. Selain asasi, dia juga harus mempersiapkan dirinya untuk ikut dalam pertandingan tersebut. Teratur ia latihen, asupen gizi, makanan, istirahat teratur, kerina harus iaturna, ras pe ikutina alu patuh. Em adi ikut bas pertandingan. Pertandingen kegeluhen si ikataken erpalasken kata enda pe, tentuna man banta kerina, iajukna kita uga kita enda, uga kam kerina selaku Mamre, harus ngidah pertandingan sudah ada di depan. Harus melihat dan merasakan bahwa di dalam perjalanan kehidupan enda i bas paksa enda, kita enda ibaratken masuk ke dalam arena perlombaan. Di dalam arena perlombaan e, apakah Mamre sudah sigap dan siap untuk membenahi dirinya, membenahi keluarganya, untuk membawa orang lain ikut dalam pertandingan itu, ikut dalam kompetisi tersebut? Jadi alu litna kata enda, la banci lang si pertama kal ikut dalam pertandingan itu yang dibutuhkan adalah tutus ras pe serius. E maka si peduaken, Mamre kerina, selain ketutusen ikut dalam pertandingan tersebut, persiapen-persiapen pribadi, lako banci ikut dalam kompetisi pertandingan tersebut. Yang kedua adalah, i bas pertandingen e tentu lit motivasi apa yang harus didapatkan. Labo gelah-gelah enggo saja, ya gelah enggo ikut dalam pertandingan, tidak. Seorang yang ikut dalam perlombaan, dia tahu apa yang harus dia kejar di depan. Kita sendah. Pertandingenta nggeluh i bas doni enda sieteh kai si man ayaken i lebenta. Emkapen ikataken ayat 2 i jenda, "Kempak Yesuslah kita natap." Artinya, yang harus kita perjuangkan ketika kita hidup di dunia ini, yang harus kita fokus untuk melihat ke depan, bagaimana Yesus itu sebagai sosok guru man banta. Kai kin si ilakoken Yesus? Yesus Anak Allah bagi dunia ini, sebagai penyelamat doni enda. Uga akapndu setiana Ia nggengken kiniseran e. Uga akapndu enda la enda sada pe itadingkenNa padan si ibereken Tuhan man baNa. Semua Dia jalani rute-rute kiniseran untuk mendapatkan tempat terindah yang sudah Tuhan sediakan bagi dia. Kerina enda dijalani dengan setia dan tekun. Em salah sada motivasi si patut enda sibuat i bas Yesus. Kerina kiniseran e ditanggung. La sada pe itulakna. Kerina enda rikutken peraten Bapa si jadi bas Ia. Jadi kita pe i bas kita ikut dalam pertandingan itu, bagaimana kita melihat sosok Yesus, natap ku bas Yesus. Kita pe harus lit kesetian bas kita ndalanken kerina kegeluhen enda. Tutus i bas ngalaken kiniseran e, setia di dalam iman. La kita mesunah jungut-jungut dan menyerah, bahkan putus asa terhadap situasi yang ada. Bage pe man kam kerina, kekelengen kami, Mamre-Mamre si lit bas Taneh Karo. Kita Mamre si lit bas Pulau Jawa enda, nandangi keluargata si Taneh Karo. Kai kapndu si terjadi, si menghantam kehidupan? Bagi kata kami ndai, erupsi Deleng Sinabung. Enda pe salah sada. Pake Mamre e kerina lako banci saling menguatkan. Uga badai kegeluhen si menghantam kinitekenta, si erbahanca kiniteken e banci roboh. Tapi orang yang fokus kehidupannya bersama Yesus, uga belinna pe persoalan, tahap demi tahap pasti dia akan dimenangkan dalam kesetiaannya kepada Tuhan. E maka si peteluken i bas bahanta enda, selain daripada tutus ntah pe fokus, e maka natap kempak Yesus ndai. Yang ketiga adalah uga kita memanage ukurta. Uga enda kita banci enda nambari pusuhta rikutken kinitekenta man Dibata. Sebab kai nina i jenda, uga belinna pe kiniseran Yesus, tapi kerina enda ngasup Ia ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. Banyak sekali orang-orang yang bisa menghantam kita. Melala kal suara-suara sumbang si erbahanca kinitekenta mobah ning kami ndai. Tapi Yesus, walau pe enda imbangna kalak perdosa, si kin betul-betul la payo perukuren ras perbahanenna, tapi Dia tetap dimenangkan. Kegeluhenta bas doni enda pe Mamre, megati melala ranan, megati melala perbahanen kalak yang betul-betul tidak berkenan di hadapan Tuhan. Sekalak Mamre e harus kepeken ngenen, mengingat kembali bagaimana Yesus dimenangkan di dalam kiniseranna. Bage ka pe kam kerina Mamre, kam pasti menang i bas ngalaken kiniseran si lit i bas doni enda. E maka arah kata enda, kai si kataken si terakhir kal i bas kitab Heber pasal 12 enda erpalasken ayat 3 ndai? E maka erkiteken si e ula sempat kitik ukurta dingen ola kam putus asa. Kalak si ikut bertanding untuk melawan semua hal yang merintangi iman kita kepada Tuhan. Jangan menyerah. Ula kita menyerah. Ula sempat putus asa, ula ka kitik ukurta. Dalam arti, megati melala si begi ranan, megati melala si begi enda hal-hal si erbahanca ceda ukurta. Ah, selama erkiniteken man Tuhan, mesera nari ngkap geluhna. Ah, selama ia tutus enda erkiniteken, persoalan demi persoalan reh lalap ku tengah-tengah kegeluhenna. Mungkin banci saja si begi ranan kalak bage. Tapi ingat, Keseriusenta, kinigenggengenta, ndalanken kerina, lako banci ncidahken bahwa Dibata e Bapanta, iberekenNa si jadi usihenta Yesus Kristus. Ula gara-gara hal-hal doni enda kitik ukurndu bahkan putus asa. Kalak si itandaina Dibata Bapana, kalak si tetap enda nandai AnakNa si Tonggal Yesus Kristus, tidak pernah putus asa dan tidak pernah kecewa, tapi setia i bas menanggung segala persoalan ras pe perbeben doni enda. Semangat Mamre, lako banci kita tetap berjalan, mbabai seisi jabundu, tetap natap ku Yesus. E maka arah bahan PA Mamre enda lit dua si jadi penungkunen. Turiken pengangkanta kerna kata natap kempak Yesus, i bas memperjuangken masa depan Mamreta. Tahun enda, kerina kegiatan-kegiatan secara sinodal, klasis, runggun, melala kal tertunda. Apalagi pelaksanaan Mupel Mamre secara sinodal si lakoken enda pe langa bo terlaksana rikutken situasi pandemi enda. Tapi man bandu Mamre, situasi si bagenda rupana, ula ka e erbahanca Mamre e i bas natap ke depan, seh maka seolah-olah kegiatan tidak terlaksana, hal-hal yang perlu dilaksanakan tidak dilakukan. Tapi i bas paksa enda, penungkunen si nomor sada enda, tentuna i bas kategorial Mamre pe, melala nge kendala-kendala si jumpai kam. Lako banci mewujudkan perdalanan Mamre i tengah-tengah gereja e pe melala nge kendala-kendalana, kami percaya. Tapi alu litna hal si bagenda, Mamre e ituntut jangan putus asa. Natap kempak Yesus bagaimana Yesus berjuang dengan gigih. Lako banci ncidahken kemenangen, Mamre pe bage. Harus berjuang dengan gigih, ula putus asa. Maju terus, lit nge masana pagi kerina banci erlayas dungna ibahan Tuhan man banta kerina. Janah pe i bas penungkunen si nomor dua, uri uga sikap ras sifatta i bas Mupel Mamreta sekali enda guna ndatken masa depan Mamre si lebih maju ku lebe enda. La gia terlaksana Mupel enda Mamre, tentuna kesempatan masih ada untuk mewujudkan si lebih baik lagi i tengah-tengah kategorial Mamre GBKP. Tentuna i bas kam ngelakoken PA-PA si lit i bas runggunta sekalak-sekalak, PA Mamre khususna. Enda mungkin radu meremasuken nge kerina Mamre, lako banci menciptakan suasana uga nge enda si bakal ilakoken ke depan dalam situasi si bagenda rupana, bahkan situasi pasti akan berubah. Apa yang harus Mamre persiapkan? Tentuna kerinana enggo jadi sada pemikiren si harus silakoken. E maka akap kami erpalasken penungkunen sada ras si peduaken, semangat Mamre e harus lit. Jangan menyerah dengan situasi, tapi pakai peluang yang ada guna banci berbuat yang lebih baik daripada tuntunan Tuhan man bandu kerina. Semangat Mamre, selamat er-PA, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami tole man bandu Tuhan. Kuasa ras kekelengenndu enggo numpak-numpak kegeluhen kami, i bas kami ngikuti PA Mamre enda. E maka Tuhan, ban maka Mamrendu kerina semangat ras pe ngidah uga enda natap kempak Yesus. Yesus si setia, Yesus si megenggeng, Yesus si luar biasa si nemani kerina kegeluhenna. Enda pengarapen kami kuhindu kai si perlu enda i bas perlengkapen persiapen guna merampungken bahan PA i tengah-tengah kategorial Mamre khususna. I bas Kristus kami ertoto man bandu. Amen.